Gameni di bata na sumurung sian salu na roh. Imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhan te. Amin. Selamat baru madihita saluna. Hatani di bata apalah di bona ni tahun ni baru di 1 Januari 2025 ima natar surat di Evangelium ni si Matius bidu 25 mamuka maisian ayat 24 rodi ayat 30-an songonon ma tar surat. Jadi Roma nang nama jalo nasada bagiani nin nama Tuhan nami nunga huwo toho parroha napir namanggotil di naso panuanan jalan apa pumuhon di naso panaburan. Jadi ala nama biarau laho doau manabunihon bagi akitu bagasan tano na dion ugasan mon alainin na iduk na imah mangalusi ibana weho na poso na jahat roha jalan alosok di botoho do hape au manggotil di naso panuanakku jalapa pumuhon di naso panaburan atong data manian buanonmu hepeki tu sianahi hepeng gabe jalokku nadiau rap dohot bungana di harorokon ope buat hamuma bagian nai leho kamu mai tu nama meok na 10 bagian ai diganu paradongan lehonodo asamar lobi-lobi ibana alai si buatot do sian naso paradongan nang nadi ibana hian laos pabali hamu manaposo naso hasiai tu naholum maripotipot disima masa anggu-anggu dohot napatu ngaripot alai dumroso gut anak nijol mai marhasangapon rap dohot saluhut suru-suruan na udulan nama disi abangsa hasangapon nai dungi marluhut matu jolona nasa bangso jadi sirangon nama nasida songon binain ni parmahan nama nirang biru-biru boru-boru sian biru-biru tunggal jadi pajong-jongon nama boru-boru itu siamunna alai anggo tunggali tu habirangna donge dohonon nirajai matu aka nadi siamunnai Roma hamu aka napi nasupasu ni damang tea kamu ma harajau ni napi nature di hamu sian hauja ni tanoon ai namale doau dile kamu doau mangan nama uas doau dile kamu doau minum naburo doau gabi di jakko kamu doau
Namar sakok burung doau, jadi diparudosi hamu doau. Nah hasitan doau, jala ditikir hamu doau. Natar burung doau, jadi roh hamu madu doau. Dungi dohonon ya kapartigorima mangalusi Tuhan, nadigan widahami homale, gabi hulia kami homangan, manang mauwas, gabi hulio kami hominum, nadigan widahami honaburo, gabi hujakon hami ho, manang marsakok bulung, gabi ruparulosi hami ho, ima yang go sahat. Amangina urian itu hanta tapayuti hutma jamitan yopui eporus hajadipi taringot tutur pukon dohot di sada Januari 2025 tapayuti hutma apalah dibona ni taunon tungsian rohanta perbagasani mahita mamuji Tuhan tadi di pabomat hita tu tahun naik baruan dada ala berjuta gogota amaonta manang sinadongan anta tungsian haburjuon dohon kolomi rohani Tuhan ini na adom dope sakap audisian Tuhan tadi ubahin di luar sita mangulu jala bongot tu tahun naik baru las marohanta nuain di bagasan Tuhan taparuk ilhondo nasi mata di bagasan langgus niroha nadiba mandok ise paboto-boto na adong surgu so ise ya dopesiani termasuk akka parhaladwi ninarman. Saya undang maadong siak kita na masuk tu horong perlanggus ni roh. Dohot pargaiton na mangait tulusan na songoni. Jalamolo adong dongata na mandok na songoni di bagasan kolong. Dohot halapohon makita paingon to. Hata dito hata do na mandok adong surgu manangud saliling-liling jala adong do api naro molo tu hata mandok hata hapo sandui mamuka sian Matius bidu 24 tolhas tubonane bidu 25 di paadar do hinariko nimuru na ikon sai jaga manang jamot asa marbisi mangadu biakana masa dohot manula nasana mangaliluhon asa hot marhamor siaon asa marpambahena nadinggan namar mual sian hapor siaon di Tuhan Tuhata nama mamakulingi akasisian naida julu laus ibana do mamakulingi hita sadarion marhite upama dang tarsirang upama songon natabege diturput jami taon sian dua halak nari ima nama calo 5 bagian dohot nama calo 2 bagian ia tuan nanidok nadi upamaon martudu-tudu tutuhani nuaing tatangi hon majolo pandok ni Yesus tu 2 halak nama jalo 5 bagian dohot 2 bagian tu 2 sana sida didok tahomai alena poso naringgan roha jala haposan dan godang ni pangomoan di ida Tuhan dan godang ni naninda narumikot di ida Tuhan aidang didok macai malo doho manggadah dang didok macai godang do dapok dangi didok denggan ni roha
dohot nahabosan dosit tuhuna ido narumikot di Tuhan. Nasongoni mana sejupang di nama calo sada bagian ini. Sada bagian non didok di hata Indonesia satu talenta. Molo di hatihai sada talenta marasam mai hira gaji ni sahala pangula saliling ni onom ribu hari. Manang sarupa tu gaji marhira-hira 10 sianau. Jadi dohonon macai gudang do nang pesada bagian manang satu talenta. Molo martibakon tu na 5 bagian ni idaon hira na otik na sada bagian. Alai taida dang didok di leon tuani tu sahala saotik. Sada bagian do didok lapatan na sada bagian ipe sasitong na tung godang. Muasa marasing sian nasada tu nasada di lihat Tuhani. Adong 5 bagian, adong 3 bagian, adong sada bagian. Record doon macetakas di hita didok ganub marguru tuguhuna. Jadi marguru manang hobar tu panadaw ni Tuhan tado si lehon na tu hitabe. Marujahan Tuhan ni Tuhan tadi turpukon adong masih pasidingon di ngulon. Iya nama jalo na sada bagian ni marsidadian do jala pasiptong diri. Songon parduan ni alak batak horbo ni padang bula mencapal di badian moloso di siroha gudang do si jadian dia do di dok Tuhan itu akan nasongonon omma naposo na jahat roha jana naloso gari naringgas alai jahat dang mararga haringgaso lamu mardomu maroha na jahat dohot halosohon amu kadongan nahinahlongan ni Tuhan ta mangasaw nasi dohot holong ni roha ni Tuhan tai naing siding hitasian jahat ni roha dohot halosohon naing jupang ni Tuhan tai kita gabiakan aposo naringgan roha jala haposan dang tolak ni gaon di portibiot do peiba daging do peiba dang suruh-suruhan ninna nadi besipata dalam mengapini diri nang takas di kita ya hatan itu hataon tu hita jol madon dang tu suruh-suruhan tu hita nadia sianganot dope dang tuaka nadisu atik tung sipata manang tongon jupang tu hatai hitan wain songon naposo na jahat jalan alosok tama di bagasan uduk seret niroha tasol soli dirita diadopan itu hata na basai natoktong rapok kita sangat tuop bason boy mamarhite na siyan nasa rohatta mangedehon songon hata ni edgetai usol solido rohaku nago dosai toktong ay gudang ari-ariku na huwain nampolong alay mangihuk mas semangat naik baru lahom marhaseak kontik binasahon ni dibata do nasa silen lehon na songon akka naposo nadinggan roha jala aposa kita siala ini omma jolo naing tung apala tadap di rohat tadi tapasonang jolo rohat tasatoking unang mapar jolo pikirata tuna asing adong songonon nama cerikot
suan turohat tabi saun hari. Ditanda di batado kita takas, sude kita ganuk marsada-sada, sian di batado mulut tahun, sian di batado nasa silian lehon naudina adong di kita binuai, sian di batado gugu madalani ngoduon, dohot patupa nabui si ulaota, sian di batado tinggi jala di basa-basa hon itu kita. Jadi tung apala sikop do di lehon di bata tu kita. Tung takas majolot tarimangyon di bona di tahun jala taparata di bagasan sataon bolonon dina di loas tu harta dalarata tujulu molo takas tak opui jala tahapor siai tungapala sian Tuhan tado sikop di lehon di hita sian asini rohana dior honido di hita nomotikna na opat na mangihuton perjulu las miroha napolini macari kodo las miroha di ngoduon ala ditotuon las miroha di bagasan Tuhanido nasa panggulmiton ningolunta. Kadar sukacita kita di dalam Tuhan menentukan seluruh gerak hidup kita. Tajamoton ma asa unang adong mabuat las nirohata di partikianon. Sada sian nabui pauroton las nirohata di zamanon. Imana ginwaran brain rout habusukon ning utok-utok. Dan namando utuk-utuki busuk alai napatuduan aseseja ni parrohaon dot pamikirion ala pagudaku pasuda tiki macaha media sosial rupani naso markuna jalan naso si panumpa tu nauli gariada namampain sorotan manang humasusah pikiran gabe marsa roha sahat tu namampain maddade patubu sogu ni roha muruk dohot nasuman kusi naing sai di bagasan las ni roha dohot hadameon kita paduahon puji-pujian tu dewata dan tamahita mamuji diri manang mangahut hasangapun tu diri aitung takas do tahapor seai holan asini rohani Tuhanido ngoluon dohot nasana adong di kita halak na mamuji di batado na martua patoluhon sabang niro majalo diri niba sadiri do na adong di kita di bagasan sonang niro dan sana mangiburu tuna asing gariada las roha modo tar pasu-pasu dengan jorma dan odo tarujun mabadikon diri niban dohon-dongan ay madua hasusaan do molo say girgir sasahala mabadikon dirina tuna asing boy masa do dan las rohani sasahala di mogon dada ala nahurangan alai ala di ida di dongan na gudang jala masih gorgor hagionna asa songon hala na asa paupaton tajok tarojar roha patupa nauli nadinggan mamelehon naumuli tu debata namar mual sian panandau natakas di debata dohot nasa papahenanna di ngolunta nasa pabahenan na nyojar ni hapor siaon tutuhani tarida dui marhite hajuara bagason nasitong dina pinalumehon ni dibata nasa naringgan na boy patupaon tamay marujahan tu ujahan antara aku dan Tuhan
parsauraku dohot Tuhan, dada asa diboto jala dipuji Allah. Molo tahu biak kadongan naso mardiha-diha nama rukil termasuk doi hataridaan ni nadinggan roha jala haposak kita. Salilin mangulu kita saya adong donabui tamatupa gari haradion manangion dongan namarsak manang namar hoi pe boy dui rajuman songon pelian na harga dang adong si baheno ni tangan nanggo manangiakon dohot manukoli di hata na mangalabohi dohot patut hapor siaw laos hopar do usahata patut panading ganon tu transformasi nagabi jojo tu hita sandok HKBP di tahun 2025 on dohot tuaka tahun na mangikut haradiota di pai baru tu hatai ngodu nang pakobasiota tuna lobi umuli do sada siani naing pakyon itu hata hita hadir sebagai bagian dari solusi bukan memperparah apalagi sumber masalah. Di Portibion isarana manghiutan akapade bisu sadesian 10 ancaman global saportibi na ubal ga ima asesega ni natinopa ni Tuhan tau dohot mahita pakyo ni Tuhan ta mangaramo titano dohot portibi nampunan itu atau jala di loas sita mian sangobas di hasianan martua situ tudo hita ala balga HKBPon dibain tuata namar wason marhira 6,5 juta ala mologanup hita nadingkan roha jala haposan dan holan tu Indonesia on pangotakna alai boido dihilala portibion pakorhon nauli pinatu pani dia bata marhide hita songon hataridaan ni nadingkan roha jala haposan kita gabi marsinodang tu hatai marhite huliana HKBP marhite ruas nang parhaladuna asa omma nama cerikot hanguluhonota ditiki parasian na binasahon ni Tuhan itu kita na parjulu takas mata tanda jalata hapor siai di mata dohot nasa si leon-leon nang pampahenanna tuhitabi dua martangi yang mahita siya nasa roha jala di bagasan hapor siaon natulu tutuhan tulu marlas ni roha mahita di bagasan Tuhani mamuji guarna jala di bagasan semangat namar si gorgor madelan ngoluon opat mangula sadinggan-dingganna dohot sasitong-sitongna mangasahon dohot di bagasan parsaoran dohot Tuhan akaido tanggung jawab manang sipatu kota anggo nama bain parbuena Tuhan tadi jalanasa namar haruan sian Tuhan ta di horhon ido di hita dame dohon lasni roha di ngoduon uli tohapta di hasianganon nang dihanguluan sugudi amin piaraja tarutung sada Januari 2025 Eporus Surya Kristen Batak Protestan Padita Dr. Victor Tinam Dunang Ima Sahata Martangia Mantan
Pinuji maho aledi pada Jehovah. Mar hite Kristus Yesus Raja Nihuria. Dohot ko di perbadian nama Tuhan itu hanguduan nasurasu. Asido tolong ni roham do tutu Tuhan. Naum ojah jalanang udai kami somon pamatang ni huriam di tonga-tonga ni portibion. Diramoti, diraduti, diparmudu-mudu hodo. Huriam disandok portibion nang hakabite cengkarengon. Bolas tolhas tubona ni tahun na baru tahun para sinrohaw na pinasahat ni Tuhan gani. Di bagasan hai pason jala di bagasan las ni roh. Dada gugu, dada tua, dada hasangapon, dada Tuhan ala ni habis tarang manang hadirian kami. Daholan asido tolong miroham samping na pinalumehon mo di hami ganu. Jala Tuhan buy hami masih patari paran las ni roha nang songoni uluk-uluk tuaka dongan nami. Songon hatari dani pamatang mo dito katungan ni dua tonaka bibicing karengot Tuhan. Upuji hami mahmo diramoti diraduti di parmudu-mudu hodo huriam. Akar ruas ni huriam na mekmet na magudang na matoras satu lansia. Rapon akapar halado ni huriam di bagasan las ni roha. Paujukon tahun na buruki jalasahat tubona ni tahun nai baru sadaria. Di ini Tuhan sapala nang di paujakko, sapala naung di parar rohami. Songon hatari dan di pamatang mo di tonga-tonga di luaton marpanumpak jala mamasu-masu mahoganut di ngodu nami akan namekmet tok-tok ma Tuhan di bagasan hai sarung dohon hai pason marsikola do dengan jalatu natorasna patu pauna kana rikot diaka parsikola ni anak konna akan magudang Tuhan diaka di parsikolana sai ho manapatulus soni jala martopi ditikina ganu diaka partikian naung mardonga sarite. Homa Tuhan apa tuduhon, homa Tuhan apa sauton, nang soli akan atua-tua, molotung pelamoru gugu, jala Tuhan teluk-teluk mardalan, ido tutuna, yang pamatang namion, na lahosal kudo, rapon dohot portibion, alai anggo hapor seon pakirimon, do tolong niroham nahot doi, rodi sadeling-delingna. Tukodi lampatiud mata ni hapor siaon pakirimon ni akaruas ni huriam na matua nang lumobi akalan siya ganu manang di dia pinompar na sida ho mana mangaramoti songon pangaramotion mu di nasida di bona ni taon akaparhaladong ale Tuhan tuhodo pasaton nami saya para romu do pehami Tuhan lau makubasya ka ulon mo di tonga-tonga ni huriam ajari pargugui hami gabi na poso na burjuroha jala haposan di akapakubasion di tonga-tonga ni huriam di akahagaleon hahurangan nami songon akaparhaladomi Tuhan asiro hamse samai jana saya pakai mahami toktong nagabi parhaladom di tonga-tonga ni huriam makubasya ka ulon nang songoni ma Tuhan akasi pikiran akan direncanahon akan anay sipatu paon ya karuas ni huriam nang songoni pedon aka keluarga ni parhaladum ale Tuhan tuhodo pasaton nami nang dia kahatan nauli nadinggan nabui hami Tuhan masih patari paran dia kena hurang lebih di parsirangan ni tauni. Oh matutu Tuhan na paujak kami. Oh Tuhan na margugoy hum ganup hami. Molotung pe Tuhan hutuju hami.
transformasi hai baruon dia kapakubasion di parhanadum nang songoni dia karuas ni huriam nang songoni di aka arta ni huriam Tuhan hatanau dinadingkan nang pude sian na tua marado pun aka yanakon pinopar saya pargugui matuhan aka yanakon lahu patupahoni asa parsidohot na sida subut Tuhan nagabi na posom na burju jala na haposan di baini Tuhan diganum aka ulaun dia ka partiga-tigaun nang dia ka parkarejuan aka ruas ni huriamon sai gabi na poso na haposan manasida na burju jala naradi mangurupi manupahi dia ka ulau nadingkan somon hataridaan ni hapor siaon dohot pakirimon nasida diho ali Tuhan nang tujuan nyarion karena sotaka sumoto hami Tuhan molotung say ruji hami molotung say pikiri hami Tuhan tunggok do hamaulon alai saluhut nai naon bisalku korui odo Tuhan sian saluhutna odo raja sian salutna raja odo na manopa, odo na marmudu-muduhon. Di ini Tuhan, panang dia pina-pina luas memasa di bagasan mudu kami gandur. Kami percaya, kami tahu Tuhan sedang bekerja di dalam hidup kami di tengah-tengah dunia ini untuk mendatangkan kebaikan. Nang songonima Tuhan, aka ulaun pakubasion, dan nang sipatu paon di huria maka BP cengkareng. Gumobi matuan di nalau manomu pra jubilium dohot jubilium 50 tahun. Ali Tuhan, nahu bilangi hamido. Ina gudang niaka dengan dibasam dung di paucap ko huriamon. Iba ini Tuhan, saya kubasibas menahani. Allahumma kubasi tadda nilas rohanami dot moliati ni rohanami di nang ucap huriam. Gambi martapa-tapa mabilangan niaka na pinaluam dohot na makamalate hon haluaw na pinatupami asa sugut kami Tuhan gabi na posom na burjuroha jalan na haposan ala takasra kurado ti hami akading yan dibasak atong pe Tuhan disalut na kaparkubas partohonan naso partohonan di huriam HKBP cengkarengon Toktong mamian rekohan na hubas sibas dia kapakubasyon dia ka udonarignya di tonga-tonga ni huriam nani ihotan nani rahutan ni holong ni rapon aka ganung aka kategorial di tonga-tonga ni huriamon songon aka dongan yakka na posom na sida Tuhan marjamita marhite aka ede pamujion ale Tuhan lam pakyo manasida dia ka ulaon nauli nadingga pasaton pajojorhon aka pabahenanmu tuaka nahumalia asalam tugu jalhot aporsiam pakirimon ganu akan atumangihon jamitam marhite aka edi pamujion sian ganu kategorial na adong di huriamon atong Tuhan apa ada di bona ni taon na baruon tuhoma pasatun nami daging doktor dinami nang sungoni Tuhan akarwas ni huriam na sugoy rap kami di bona ni taon na baruon manang di dia pinasida Tuhan maringanan di bona pasugit di pardalanan dia ka ulang na maragami tuhoma pasatun nami palo asami Tuhan ito nga to nganing huriamon Allahumma muji pasangapok ko atong disudia kahagaleon nang haurangan nami pe Tuhan tuho mahupasat kami asiroham sesamai jada saya saut ma lomo ni roham amin.